markang yang mahita. Dame ni dibata na sumurung sian saluhud roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Horas madihita. Dia muna manami inanami ruas ni huria na hinaholongan. Di bagasan glory Tuhan Yesus Kristus. Jakok kamu ma hatani dibata. Nagabe jamita. Nagabe barita nauli. Di parminggota sadarion. Mana tersurat di Kolose 3 ayat 5 sahatu 10 sada. Kolose 3 ayat 5 sahatu 10 sada. Ujahama tuhita saluhutna. Tangyo kamu ma songonoddo hatani dibata. Atong bunuh hamuma ruas muna akan aditanoon permainanon hahudaron riting ni roha hisap-hisap narwa rodi pangahution ima pardebataon naliban alani akai do lalu rimas ni dibata diulan hamu do akai najulu tagan di bagasani ngolumuna alayang gunwaeng boloko hamu mas saluhunai rimas muruk hajahaton pangicahion hata barang sisian pamangamuna unang mamasigabusan hamu ainu nga ditanggal hamu jolma naburu kirap dohot akka parulaon na jalanu nga disoloko hamu naim barui napi naim baru asata daon na rupa nina tumopai bana dang mardia ibar disigorik manang Jahudi namar sunat manang nasomar sunat bangso naliban manang bangso nasomaju dope hatoban manang anak mata Kristusi dotahe saluhudna jala di bagasan saluhudna disima sahatna hamuna kadamang dainang na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriyai halak Kristen jod didok di surat-surat ni Apostel Paulus songon jolma nai baru atau manusia baru manang dia ke buku nasing di surat-surat ni Apostel Paulus didokon do halak Kristeni natinopa nai baru atau ciptaan baru. Buasa pula didokon Apostel Paulus hita songon jolman naim baru, manusia yang baru atau ciptaan yang baru. Apostel Paulus hendak menekankan bahwasannya setiap orang Kristen, orang yang telah berjumpa dengan Yesus Kristus, nasal jolma naung disesa dosana nasa jolma na porsea di Tuhan Yesus Kristus yang telah dikuduskan, yang telah diampuni ima dapotan ngulu nai baru alani ido hamuna ka damang do denang na hinaholongan parju pangatta do Tuhan Yesus Kristus ima mamboan hai baruon Yesus Kristus namian di bagasan pikiran dohot hati-hati tahun paimbarok kita alani salpuma pangalahon na burugi salpuma akka hajahatoni oleh karena itu perilaku yang buruk, perilaku manusia lama, perilaku yang mencintai dosa itu telah hilang ketika kita dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Alani digogohon Apostel Paulus lo tuhita saluhut na asa marsitu tuhita sangon halak Kristen akamangin ang jojo do lupa hita. Bahasa pala digogohon Apostel Paulus di son asa tabuno tabulokon ma akahisap-hisap di daging
permainan on hahudarun riting ni roha agar kita membuang segala hawa nafsu, emosi, amarah. Ai nama oldo hita ujui tiki halak pardosa hita. Dirajai dosai do hita adorang sota tadda Tuhan Yesus Kristus. Di parhatoban dosai do hita. Karena banyak orang sekarang tidak sadar dirinya telah diperhamba oleh dosa. Itulah yang disebut dengan menyembah berhala. Dia lebih mementingkan keinginan-keinginan duniawi. Dia lebih mengutamakan nafsu duniawi. Dia lebih mengejar apa yang ada di bumi ini daripada mengenal kehendak Kristus atau manusia baru itu tadi. Oleh karena itu saudara-saudari yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, nas khotbah di ibadah minggu ini hendak mengingatkan kita kembali, paingotok kita isi do hita jolma naik baru, hita natinopa naik baru. Nang di sisa dosana, kita adalah manusia baru yang telah dikuduskan, diampuni dan diubahkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Alani ikun mangulu do hita songon jolma naik baru. Mulai didoko jolma de baru dang na persoalan adong mengesampingkan pengecualian, tidak lagi memakan A, tidak lagi memakan B, tidak lagi memakan C. Menjadi manusia baru bukan mengkhususkan makanan ini, makanan itu, tidak lagi merokok dan yang lain-lain. Karena manusia baru, ciptaan baru bukan berkaitan dengan makan dan minum, tetapi lebih kepada perilaku kita membuang yang jahat itu dan melakukan apa yang diinginkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Itulah yang disebut manusia baru. Sehingga kita semakin termotivasi lamar situ tuduh hita dung dipayungot tertuk jamita tahun hita alania kamang do inang adung tolu hal naneng do honokku parhite jamita sadarion na parjolo jolma nai baru ima dang be dirajai hisap-hisap di daging, dang be dirajai hagiot di daging, tidak lagi dikuasai, tidak lagi diperhamba oleh hawa nafsu, amarah dan lain-lainnya. Tidak lagi mengutamakan apa yang ada di bumi ini, tidak lagi terikat. Oleh karena itu, saudara-saudari, agar kita mengingat, janganlah kita diperhamba oleh keinginan duniawi atau keinginan daging. Bersenang-senang boleh, tapi sewajarnya saja. Unang gabi lalap hita, tuaka na adong di tanoon. Ikut taingot do, satokit do hita di portibion. Alay, tu surgui do hita. I do si jalahota, tu si do hita haduan. Alay ini unang betarihot hita. Unang be disodati akahagiot di daging. Janganlah sampai keinginan daging itu mencegah kita, hawa nafsu itu menghambat kita untuk menjadi semakin meniru Kristus. Napaduahon akamanginang nahinaholongan nabay putih hatta marhite jamita sadarion si buanota tumulut tahun, yaitu manusia baru tidak lagi mengucapkan kata-kata kotor, tidak lagi saling mendustai. Jadi, saya ada ciri khas ni jolma naibar di bagasan Kristus ima, dang be marhata gabus, dang be marhata hoax, dang be parorondongan na jolma. Alani isong tinopanay baru hita songon jolma na baru hita ikut tabolok kon maparange si songoni parange nalomoro hana makataw na sositong alana berek kamu manuaeng di sosial media, manang na di Facebook, manang na di TikTok, manang na di WhatsApp, bebas do hita makirim aka informasi alay bolup to sitong
Ale belum tentu itu na benar. Alana bebas tipe do. Olo do sosial media dimanfaatkan aka oknum tertentu lah ho makatau na sosito memprovokasi, mempropaganda. Ala ni na paduahon songon jolma na baru hita tabolokon ma parange na olo makatau na sositongi tatanggal hon mahata barangsi labok mahita makatai na tigori na siktongi mah tahatahon di pertibi nama kalau mohon gosip di pertibi di dunia yang mencintai hoax, mencintai gosip yang belum tentu betul. Lebih baik kita mengatakan yang benar, lebih baik kita membicarakan firman Tuhan kemanapun kita melangkah, dimanapun kita sedang bersekutu bersama saudara-saudara seiman di sekolah, dan agar kita semakin bijak. Napatuluhon na kamanginang na hinahulungan na boy putihat tamarhiti jamita sadarion ima dang mardia iber disigurik manang Yahudi na marsunat manang naso marsunat. Tidak ada lagi orang Yunani atau orang Yahudi, orang yang bersunat atau tak bersunat, bangsa maju, negara berkembang dan sebagainya. Artinya apa? Kualitas manusia baru di dalam Kristus, kualitas manusia yang telah diperbaharui oleh Tuhan Yesus Kristus. Hatinya jauh dari sara, hatinya jauh dari eksklusivisme, menerima kepelbagaian, merangkul keberagaman. Itu adalah ciri khas manusia baru yang tidak membeda-bedakan suku, agama, ras, antar golongan. Karena kita semua menjadi saudara-saudara seiman terlepas suku apa, bangsa apa. Ay nung di pasada Tuhani hita, nunga marhaha anggi behita di bagasan Tuhani sarupa do hita napogus namura nasopo somarama somarina hala Eropa, hala Amerika, hala Australia, hala Batak, hala Sunda, hala Jawa. Dos do hita dia do paniti bata ala nita bolokon maparangin da bersifat eksklusif. Ala inklusif maita tajakon ma keberagaman ni. Ido ciri khas napatuluhon songon jolma lain baru ala na berek kamu nuaing godang do konflik agama da bersifat nama ngondolhon yang terus mengutamakan agama ini yang benar, padahal kita tidak lagi diarahkan ke situ karena berbeda agama, berbeda suku, mereka tetap saudara-saudari kita. Itu yang diinginkan Allah, itulah yang diinginkan oleh Tuhan Yesus dari kita, manusia yang telah diperbarui oleh darahnya yang kudus itu. Alani akamanginang nahina holongan hobar tu orientasi pelayanan di HKBP 5 tahun transformasi nunga di paim baru hita atong gabi jomane baru mahita tabolokon maparangi naburuki tahanguluhun mangulu nabedia ngulu namananda Tuhani, ngulu nagok polong, ngulu nagok dame, hidup yang mengutamakan kasih, memaafkan, perdamaian, hidup yang mengutamakan yang benar, hidup yang melawan segala kebohongan, segala hoax, hidup yang inklusif, yang menerima perbedaan, ngulu nah manjakon dongan saporsiaon nang lintas agama alani gabi jolmanay baru may tatoktong matayon hita nunga di payung baru kita telah diperbaharui oleh karena Tuhan Yesus Kristus, sehingga kita telah mengetahui apa yang Dia inginkan. Nunga tabo to be lomo ni roha ni Tuhan Yesus na pinangido ni Tuhan taisya kita atong imata jalahi imata ulahon tajaulo magugos yan Tuhan ni martangyang mahita asal marsitu tu mahita songon manusia na baru di pertibion. Amen martangyang mahita. Ali Jehovah di bata amanami na marhabangsa di banaw gijang di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia nunga hubigi kami hatam na bediyay ali Tuhan
Namar saringat di tonga-tonga di parsauran nami na paingotok kami. Asa toktong mahami pai baru diri, asa toktong ingot hami julman nai baru dah hami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani ia li Tuhan nungah hutada hami belo modot sogo di roham. Nungah hutada hami be hasitong alani ia li Tuhan asiro hampar gugui mahami. Pasu-pasu mahami asalam marsitu tu hami songon halak Kristen. Asa marparbue haporsian hami. Jauh di bata pasu-pasu jalaramo ti masudi rawas ni huriam rapot parhaladom. Nang akka panggom-gom pemerintah di bangso nami. Asiro hamali Tuhan. Pasu-pasu maka suan-suanan. Pasu-pasu maka naniula ni rawas ni huriam. Pasu-pasu akka parsikola pamanum maka na marsahid ali Tuhan. Dia akan makasih holi hagabion keturunan bagi mereka yang merindukan jodoh ya Tuhan, dengarkanlah doa mereka. Langsung ini Tuhan di portibion di namasa kaparporangan akapar salisian alani agama dolan akan asing asiro hamali Tuhan. Pala bu marodot hati-hati nasida samarda mehami sama hamili Tuhan. Asatupa mahadameon hadumaon nang lasni roha. Tong oleh Tuhan, jalo matang yang namion, dinamartangnya kami, mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.